suretiro na turara men mai kumun na matin sul-sul kana kini barau ten sul-sul into banguli chiko na kena hatek na untuk balik songko ni na matakan siun na kaniko. Singa tambu naka. O kata menunggu nak kalungat na matakan siun na kanikua, mengus ni vikinta baki vikenda, dalin baba koso. Tomanda o kita baka manda na matu bali balo malang, wang bote ni bos ni kalu itukuna le ruas le tol, entam bita but na ni tisu kona tikuna ken ramalio. Pandit din katalana bola bol ni malakai, wase tol tikuna tin kaono, iravital non na lu ni kalu, tu barau to me rongoda. Ya bulan dona boleh biar bananun, biar berat nanti vital nona sih nak niku. Kita pakai tal cuma nanglus cal sob sabani kalau, era dua batu tu kei kenda nama takan niku, di nani lala tok sonan tam tam nama takan niku, kita bambu tu kei tolong bek nama tanda bael, kita rin ready rani rantam betul nak kenda maliwa, era lang servi kenda dundu nali nu baba koso, kita tam nak nama takan niku, pina ve nama ben, kita betul nama takan niku, na ben West Ben. Good na ben matubal na balya sa family ndo sa kinda bakchikra matakan kuwa na tokana singa family na wanga family ndo sa kinda baktal chukana matakan singa kuwa abat ki Mrs. Osborne pamnatik balya unanom ni chiko na matakan singa kuwa sa kinda baktal chukana adringon turang chisu wangule kina Ben Woodridge Ben sa kinda baktal chukana matubal ni tal soksong lot sali kina matubal chukana matakan singa kuwa ena ada dengan onda bawang bulu cisu Kristo. Wangole mana bos bikin tabaki bena matobal na Ben Bethina and Gold Coast Ben matobal dengan Sulu kina mate family ando sakin tabaki talcinga na matakan kuwa ena ada dengan turang cisu. Sunny Bank Ben na matobal na Nawa ni susu tok nan raki na matakan kuwa kani baru tak nangono komuni ngol mai isakin tabaki ciko ena ada dengan turang cisu. Pangala talang na bos bikin tabaki na matubal ni Mila family, tu tira matakan kuan tu sakin tabaki talcinga, ena matakan kuan ena dengan turang cisu. Bikin ni nasi amat kumai na bola mata, na monlibuliba, may dawin, lian kina no matubali, tu sakin tabaki talcinga na matakan kuan. Pasti na matakan kuan, ni nakalungat kin, may kakim nakalungat talcinga kin. Kini cincin da kinta bakatal cina na do bunau o tal sosulot tu Esiromi neta ni sa kinta bakat cina matakan kuah ena ada dengan turang tisu kemami siang ni bambek takan ni bos ni kalau mana ni mami kemana panda tikin ena matakan kuah kim kita bakim ni cikin kena ni matu balik apa nanti kembali mana kena sul cikin it nambula kini tabi menang karabina dah ni kalau Abi kim ni kes ni sangai dur tukumai ni zalatan na bos weekend da bag matakan kuwa marota ko bata
na songo ni na matakan singa manakani kua. Yang ana bosi bikin tabaki rota rara biketa ana share ngai virta kitake kira mendana ando bata mendana langata bata na share sa virta kitake nak. Nakabi kimni rawata kira minta tikindur bata morna masu. Tamai kemai balo malangi na kelu kokoa na kelu gangga kimni sambulo cinga sa singala na kokoa. Kimni na turangan ni turangan na tui ni tui kimni na kelu ni kelu. Nyambulia na lo malangi kina bura-bura ya non singa lo makina ni mambula lo mani on singa sauti na kwali na wika ni baru takabi kimai na kelu. Kami batu sabi kimni na ni mambulan ruka kini malum karena kelu ni busut kimami sil sabai kimami na mnin rana kelu. Kami berorongo dan mni bos na matangan singa na kuah. Kami kira na mni altam na dinguba ni bos bangat takana kelu ni bos wiki kimami na kelu. Ni bos bantu donu ni bos farara wiki kimami na kelu. Kami rongo dan temu mni na kelu. Kami na numir na lini baba koser sing tikara na matangan singa na kuah. Suara mbika na tu mati si suara sing ya dora na matangan kuah no bukunin rak susu na kelu. Kira na kelu ni biba mulai bir na tu mati. Ni biba dingu bir na sota batu kuna rarau na kelu ina ngono bina kanggo na kelu
Inimem soro, kasada ni makumbula. Ngoni tal no ningwan, surat chika bikona, bikarai na may torodaki. Can I ask all the children to come in front? All the kids here. Oh, thank you. Happy Sabbath. Thank you. Today I'll be taking your children's story for this Sabbath. There'll be a Bible verse there. Can everyone read it, please? 3, 2, 1. The angels of the Lord campeth around those who fear him and deliver them. Thank you. Remember to remember this text, yeah? So this story happened last year. It was happened last year in 2023. Probably like at September or November. So on Friday I had a camp to go, a Pathfinder camp. So we went. So after school we drove to Mankravat Church to get our stuff ready. So our campsite was all the way probably past Toowoomba. This campsite was far. It was like in the middle of nowhere. So we're okay. My parents dropped me at the Mankravat Church. So we arrived there, but I arrived late. All the bus had moved on. So we was there, and one of the teachers from the Pathfinder camp was late too. So me, him, and two other boys jumped. When I heard the engine start, I said, "Oh, this car won't last the road." So before we left, I told the driver, "Oh, this car is gonna break down. We won't make it there." So starting the engine, nothing. So we kept on going. So we head off, yeah, slowly with this car through the highway, through the motorway. We went up. Then we went through Ipswich. Cars going past. Weren't much cars going past. It was probably about 8, probably 7 or 8 at night. Then we were driving. Then after that we heard something smelled from the car, and the car was going. We looked at the monitor. Something was happening. So then after that we stopped. Yeah, we stopped. We couldn't start the engine. Nothing was going on. We opened the bonnet, and all this smoke, all this smoke came out. And when it was very smoky, it stank. So it was about probably for 15 minutes we were stuck in the middle of a road. No cars going past by. It was dark. Yeah, all our phones were dead. Yeah. Then after that, I told the boys, "Oh, ask God so someone could fix our problems, or maybe God could fix our problems." So we prayed. We said a short prayer. We said, "Heavenly Father, help us. We're stuck in the middle of the road. If there's anything that we may do, or anyone that could come past that could help us, yeah, let your will be done." So we said a little short prayer. Then about 5 minutes, there was a semi-trailer truck that came past. Then it stopped. Then this man came, and I said, "Oh, I don't know about this guy. Would he help us?" Like trucky shorts. Yeah, he came out. Then for some reason, the car engine was hot. There was steam. Then he stuck his hands inside. And was saying, "Oh, what's wrong with this man? Like,
Is he good or what? So he stuck his hands inside. Then he touched something. Then he came out. Oh, you guys are all good. Then we started, and like that was a new thing that we learned. Yeah, we tried to put our hands, but it was too hot. So he stuck his hands and said, "Okay, you guys are fine. You guys could go off." And we were wondering, oh, maybe we might break down again. Can this car last coming back from the camp on Sunday? So we closed the door. We opened. He went in. We said bye to him, and when we drove off. We drove off probably from the truck was here and our car was there, and once we drove off, and when we looked back to say bye to the man, there was no semi trailer. This is just probably a meter away from the truck. Yeah, there was nothing there. We looked around to say bye, but there was no one there. So we drove off, and we were amazed, thinking that we just came past an angel who came to protect us. And the car, and not only the car arrived at the campsite, it came back perfectly. There was no engine failure, nothing. Yes, then yes, I think that night what happened. Kids, this Bible text, the angels of the Lord will campeth around those who fear him and will deliver them. This text talks about, everyone around us, you little kids, our moms, our dads, we all have an angel out there that's with us in times of trouble. Sometimes at school you might get bullied or any exams or assignments. Always ask the angel, because there's always an angel next to you. The same thing that happened to us, just a short prayer. And God could work in mysterious ways, in miraculous ways, kids. And also before I close, can we all bow our heads to say a prayer, please? Thank you. Our gracious and heavenly Father, we come before you, O Lord. Help these little kids, help our children to understand you are always with them in times of troubles, O Lord. And there is nothing that could stop them to ask you, O Lord, for help, O Lord. Help us to understand you and love you. And any times in our life we could meet an angel as well in our lives that could protect us from harm or danger. Look after us and protect us. In your name we pray, as we say, amen. Thank you. Awale utamana na talana roho na kaya. Usuri ciro talana turara mekumuna katini kini sul. Sanandona tamasu, tamai kema mi wakaloma langi, na wale utura na nomani lolom. Na wale unabi kau ni wakaloma tekina biki mami, na lomani madao.
dona kalila ki me basuka tiga matamuni na matakani komsa kerkere tora ina boki ki mai me kim sile talanga me mbula me bakanga te kina nom ni ta ka ni uti ni ngongo oklanga te gira ran don linga na matakani ku ra toranga ni Singatamu vinaka. God is good all the time. Ngandraba meu nantoleanga balkalek na wasindi bikinda baki anda saba kitu kita na matakan ko. Doka ni dakalunga tani ndada mena nana balna kalu sebada. Lebu na songo enda dola ko kina enda singini kinda baki. Yani ndada mena nana balna kalu enda do kinda baki na vingon ketsar. Kau maro na matakani ko meu kita wakatalenga na tamaningon tamelion na wale na bi batu kita kena matakani ko ngusilo malangi ngusilo song singolo tu meu kita weki menital tenga na mataka indendai ngarap tala mo kita weki menital wakan dona lenlut nimbulo vinaka na mbulo vinaka kimni na durni lutu mbulo vinaka kimni na tineki mami doro kina ngone lewa wakatalanga kina weki meni na lalai nindambe na matakani ko. To all our non-speaking Fijian, welcome you. Most of the time I'll be speaking in Fijian. Sorry, because I can say I'm not good enough for English. But most of my slides will be English. And I hope that God will help you understand the message that I want to share this morning. Kita bakir talanga na wekan dera warong tu mena live stream na matakani ko. Kala ni leu sare rando warong mai na puno da bani sama tu mekina na matakani ko. Enen ta punta mbake valimbula ena nomuni vi vale. Sena puno da bani sama tu mekina maro tu ko meu kinda weki mni tu na luvini kalo ena matakani ko. Matakani ko ni berni tos nanda songo ni ngon reba meu na sulia na ngona na matakani ko 5 kina 3 menit. Ndo betu daki mai me wasia na non personal testimony ambeleta ni vika mbeka sata kabana kalo na nomani mbula na lomani madhawa kena bingono sawati merawan ni vebuke vindo endambe na mani otu tinu ngo sulit ko 5 kina 3 menit na matakani ko bungongon sandala ngamai sandamai toko watanga ki kenda non dai tamlo seba do enda seng ni dambo be wasia lebngon sa singini sul ngono bango na lomani singatam orto nandurita kerto sa talodanga na kambali tirtu kaseng ni ndona ngono mesul weekend len lutu menda me bembuli ngo na singa ni dab ngo na singa nonda me baka bini bina kata kana kalu seba dab menda me tal no taka kina da bembuli tale ni berni da ngole tale anandona madawu osile tiku weekend na ngone na mataka ni ko bikim ni na daru kina ngone lewa turanga kina maram ngono bina kongo menda waseki na dava na kasa da kabiti kuna kalu kina nonda mbula kina nonda mata wale seni songolotu ena matakani ko sosile tiko ngone na matakani ko 5 kina 3 meniti ni mbera ningai toso na nonda songoni ena singile bendin Tabana krana taki enongo ena vesinga wabi nakabana kaloni rani ada mekena singa tamani ko tinin rakida o wabi nakana vitokoni do yafti ko en veyao wabi nakini valeu klana nakalo saru binaka sing rani bakambeka taka na non binaka non dambula abo tukin na matakan ko me uto da nagubak ni binaka sa wakasaka na kanalewo matakan ko dotale
Itiko na mataka ni ko, vewa sea na nona waka vina ka wana kalu. Oh, to the ngai mo bore taka na vinaka. I'd like to praise God for His love and for the fact that He answers prayers. Just when we not expecting it, God answers prayers. As you know, we all live together in Ima's house, the whole family, my son and his family. It's about 6 of them, and 10 of us in the big house to them, so that they can live on their own. And just when we were starting to get discouraged because of the applications that we submitted, we're not expecting a yes from God. God gave a house, a brand new building to my son and his family for them to move in. He couldn't believe. He said, this is amazing. Just when we were getting discouraged that it's hard to get a house here, God provided a new building. And they moved out into their new house. And I'm glad to see them here this morning. Amen. Thank you. Vinaka utalaga na vinaka na mutani kuwa. Na sinta kata tu sa nanduna pula mata mengo. Bultana na wang nandurung. Tu ni beruto na ben mas i sanibeng. Ayaw na sin raut kan bultana ofisio ti ko na matalilai. Ngile ofisio tal nbong ya muntulei ulako ti ko na strengthening and conditioning. Vikimani na dorobo kinonele wa takuni vitalia takana nandambula. Keep your body in good health and good spirit. For me, this is a lesson to be learned, but it's a bit late. Do lakawawi alia, gito, you don't even care about how special our life is. And tangani ko wibo nakatiwa na kalau ni wibo rute kitiko sindaka tiko yo tiko nakani ukawa. Matalilai watambuyo na talisua na samaki na laveta minimum of 5 kg. No, ungela ko en verto na physio atunruto we have a big conversation here with the workcover. What happened? They were talking about your age. I told them I didn't report anything about my age. I reported the accident. You know that you have a record of injuries with us. So what's happening? No, I'm just talking to you, relating to you about what insurance can cover through your injury. Now, to know, are you an insurance company or you're a work cover? I'm not dealing with the insurance company. I'm dealing with work cover. No, I'm so sorry. Kiro kabi bunuai, kila nindang karamana kalu. Iko sinikla na nono vi waru tekna kalu wir tamate merno buki ko. Na no masu, no mukere na buku. I encourage each and every one of us, youth, don't lose hope in prayer. Sitting here, trust God more. I think it's not only the Kaira who's looking forward to go up there. It's every one of us. So I encourage you, don't lose hope in your faith, trust Him, and keep on praying. Thank you. Dotale kinuchuchi. Mai tanggal. Sa kinutu tinggo pikian tanam matakan ku. Au loma ruoti kumi ngole taki masisang. Iyo sa ungeti bagali buna loma kumi mai wasia. Indona baga bina kana mataka bina kani ku. Nina rede tiku mai kero ngole batiku mai indona ngone leo nintia.
Dau tu mai suba kitu taka watiuk nga. Unge te pagalibu na lumangu mi mai wasi weekenda na baka bine bina kango. Na nona tigo ni kuwa embole ya usar tigo pagalibu. Na noa giri tigo ya nyoko biau ni kere tigo ka tarong tigo ka embula la na nomu motoka au tarong ko baleta na daba. O biele lutu. Oi na daba na bune ko biele lutu kina. Yo na madho ni muri. Au ngole tule visu ko tuvi matembe kai kunelingana sa tukuni memele sele. Ocho sa mentunu bikoreda. Au na masu laki ko tiu. O tingana boleh ngani kero bital tala moto sauci. O kere kuasara. Na eta no monisa. Kere raunin dono ndaru masu. Kau monisa iyo. Kero mani masu sara. O tunu bikoreda ko mo bakam bau teti ko nakalu. Baleta nakalu ngai na rauni bi bakam bulai kina no muliang kai ko sota batingo. Wasia mo kono na liang kani mata bubali mai witi na kaila ko thuru matiku. Kasa bakara bina kan ita bini bisele yo kelas andona kana nunggu marau. Au bina kata saranga meula ko leilutu. Meulai bara ita ngabu na kelu na lewu ni nunggu baka bina binaka. Balet ni karabe bina kan ita bi ni bisele baka itu bikwa. Kere tali tu ngamen na gina numi moni setiko. Ena nonda masu bina baka liu. Naka kila kesel tiku nangono na singele unikua. Enda na tuda kere menda barata kan nabi nakani kalau. Sebab nabi nakani kalau enda tiku mikin na singele unikua. Dindi nabi kan dalam kuduru menalom ni madau. Na waktu boleh nonda bambu tanah kena koko. Ia ni raun enda tiku menaka na songgon na mata kanikua. Ngan rap talam mu baka bina bina kawana kalau na singele mendai. Roi tiku ni na mata kanikua. Elewu erandam tiku na mata kanikua erangasi mai veo. Kilabi nak sarmane bola tambu mai beo. Sambalabu mbak na nonra lutu mai. So susu mai na lutu. Kau vaka bina kau bona kalau ni tu nona bi bambu tina kalau kina nona bambu. Lepas nongon untuk alila ina buku ni vaka sama niu ndurani ta kera ndambi tika nangas. Untuk kaya ta boy umuna lewas na ta bona nonra raya. Vaka sama ta mta na raya. Ni dona ngoni me bosa beiku. Okla ntandu sing ni tinggal mawararo. Sebab Endo be bandi tek tu no bosi ni kalau kena ono enda na right kina na sigile uniko ni kalau kadi ba mtanga ngone amba kibitu ke sabe kadi una kalau kena nombula sano mita winga mona bakayo unga amba kitini kadi osa sile na ngumbula bona kalau ngo na rono ndolo kaon osangole mai subo sama ibuli subo rotinga ni vale rono nunggu i tumbu-tumbu menakor roto tiku ni tini kawal namba kina nunggu sa tiku na lomani nona lutu na kalau na mata kaniko ka babi ni bina kabona kalau sing ni tanra men don ngona misana mai dhambi na itu tu bakai tal sung lutu ka nunggu ngandri tu nunggu tu mai bi lihat seranga ena isul mbaka bi warota kina na kalau sana numa meu mbaula ka mulai tarutu ke bakaruni na dhuru na buli tal. Ia dindi na nanda itu betul waktu mata ya dindona kau sama ni sengat tali ni vale form kau vaka bina kabona kalau nona vi nona vaka murid tu mena ngumbula meroni ada nangono meu sama posia ki nona bosana kalau matamuni na singile uniko kau vambo tabi kenda itu mbaka nona itu betul waktu mata sona taka kenda beda kaba kandui tunga naka esa suletu na kalau me bakarau tikena. Wabina bina kina bona kalau na mata kanikua na nona loloma kina nona bi bakarar ta kina ngumbu loloma tini kawal nambaki nunggu tiko na lomni lotu na ngono sabka iyo kina bona kalau itu na bono membali kina. Baka bulidi ka unduri ka seng wando ni laku menunggu bona na umbita na nona lotu sabsabana kalau. Nambaki santona kana leuni lotu sarawe sau. Ena lama ni tu korona ngono bimbi meki na kita tsinga baka mata bu vale kita untuk lotu tu kena visinga tambo ena lama ni tu vale ni kuwa sa ndora kana leuni lotu ya sarabisa ena lama ni kor kau bimbole ki antana bono da bimbi tiko kena kalau wandin ndine tiko me musiti ko tiko nandina ngombala ta meroni ado na kalau meda ngo non lutanga ena singa leuni kuwa sana ngolewe na nondo ulutanga ni singelevu ni kuwa kerani da buta bata manda nondo ulutanga na mataka ni kuwa rotolu wake up
church. Okila ni nonda tikine na mataka ni kua e kauti kumai e na Roma na kena wasi tini katolu na tikine tini kandua ke na tikine tini kapa. Ninda reida na ulutango, wake up church. Dhawe la kumena numuni vakasa mena singile ni kua. Na wake up endo da buti ngabi rera dhawe. Era modi. Taro menda taro ngana mataka ni kua. E ave tiko na modi ninda vera tiko vango. Na modi e vosi kina na Roma na kena wasi tini katolu tini kandua kina tini kapa. Se kona dhawe. Doron tukuna. Ngo singini physical sleeping. This is a spiritual sleeping. Ka ronika na wakatoka na vosongo ngo na nonda sa vesuki tu na bukuni daba. I vala da. Kanda singini kila tu ninda sa daba. Ninda sa mode tu kina. Nonda ulutanga na mataka ni kua. Ongandra me una tal nota kana vakasa mongo ni na wake up. O taka tiko vaka disability support worker. Ka got bipolar disorder, intellectual disability, autism spectrum disorder level 3, obsessive compulsive disorder sena OCD. Na mate kivingo vesuki tuki na nadorobongo. Esengani bosa me bakaso tukun tika tiksara ko na level 3. Ia na madhauro sauti nungu vakasam takati kumai nungu masalah kati kumai nitu kutungo ngai tario indone yale alo ko ngandreba me utal na taka weekend na matakani ko na dorobongo na nona lengo ko na bi matakalelai e roto tu ni ndona ya wa ke sonongona vola ni rona ya wa na nona va enrach tu na dorobongo e vata tartu kana lamango na dava mandana buna e sarui ndau mode kina bakango le bongo kenda ke lakunga bi kenda bi bandra sanda sandandra ina dorungo on bili reki ko nevolati ko mbaki tin ka bitu na kena bimbi sa sivite to nan donan raw wada service kenan don rotul sa bulu ni sanaron kila na wada na lewu ni dorungo ni sa mode tu lamani mbay ni walu kina chini na matakalelai karonga ni mode tu na bongi lewu kendru sangai baka sama takati ko na dama dana bunino na mode na maram sangai ngole no leida kata ko sangai rida na dorungo le an rabi ko sara na bongi singa sangai rida na dava na buna e saruindo mode kino ko e na mataka matainika e wela ko e bina nona iPad wele tiko ko nona iPad sale o tinetini ko ndo siridi ko ngapa tekena nona iPad tamba iPad tiko na dorungo sale o tinetini ko rodur mo ko le ndola na nona fridge na bono udakata tekina me ko tamai na ngunu klana ngunu taleta ko na coke o ko taleta ko le na kakana eraboli na store kan dona ka e bisukutu na nona mbula ka bakambota ni ndondrendre kina nona vaka henrati ena bi matakalilai madaru so tikira ngole ni patekena dorbo kiro living garab kina veko krosa le banrati ko ia matale na matakan singa na bingo no sa ndole daga kina singa ni redi nona tavando nona tasando ngole meli daga ia na matakan singa onona tasinga le daga tiko bolinga ibali sangai lakona biba sangai andro ko sa 8:45 kembal sa bola kani ote bima mania won nona banrati na dorbungo Yandra mena dorbungo na bibanda tingo wili kino kirona lerua mbaudur talanga me kino nona ta kino na mero banrati ko Yandra mo ko sangole saran seklati ko na da ka bola kono ko bali sili sa visono no ni sulu tu bras na vika kingo utinga ya sanando la ko me katalau enandelente bil sabarota ka to nona na matangani singo tomi kanga ko na chips o tinga sa bilinga ke taleno ko na kena ka na ko barota kina matangani singa nono tuanda tsangai boru lakungo kro sangai lakotalani kro sangai le abola tiko nangono ata tikina bibanda ti na lebuna ka kiton tukuna tiko oi ko no mu friends ko me korni buli mundo na le sota on our way we will buy makers kla sona bakasa merni bukai ko mena yan ramai sanga na dorobungo ndabonga ko osama ni ngol sarani nan dona ena senilonga me undurikina sa lele saranga sa volak saramelala na ndau ia ngono singe le te kuta kata kaini kina o santo tarngor to tikuna dor borto sa kata makati ko endo dunru na dor bongo se la ko watana no golombil
O sa tosar me bati kitiki. Nangono bate ngono tau kini lalang bango. O sa redi nona tani sa didi mai. Nona tan tambe tu lo mani bali. Sa didi mai lo nona room. Tarana e bana. Te kita langa mana dor bongo. O tsia lese tala ko angele ko tama ko in dona boni kau. Bata kena tabawai. La ko mai nona ta senga tali ninge mai e balatiko. Ko sange mi ndambe to ngan dona na TV li te toka na seni ndam na dor bongo sange kadi to ko. E na ya nga rondo kadi ko kina o ruba bi watini. Kadi to ko bab san kadi to na tamani ngone ngo lo mani tin kene tin kele menit sangai hu kita ke mena dorong na rede na tangan rende otia ndahotar vi bandra tingo nge yanda sar na dorong ngo sabola kana tin ko na mata kani ko nge ya do na dorong ngo ni oti bola kana tin sandur ko na nondur ngo tarana na tan na boni ka sing sikla to ngana ngono ngo na boni ko da besela na tan mutansi ngono bonga ko na boni ko salak saranga mo ko ina motoka gela kono motoka na dorong ngo kondo dombara tu ngana ia mafe kaleu ko sing taleta ko na koskosa ni tongela ko ngon salo ngo redi ko tu meneli lon redi ko redi ko ntona kana nona marau sombo saranga wakati ki ko mesala ko itumba ko ngai baka samata ko na bi bain ratento ya na lo men sungulutu ni redi ko na italano au la ko durma na mada sa na ka wala ko durma na mada sa te tama ta te weekend mata kan ko bunga na ngona orto na bi bain rateta orto lo te ke se bada mo ke lati ko weekend na me bi bain rateta ngo nama katiko dona ngona na da ona lo te ke se lombili ni ko ta ka na ta ka ngai tangi ne longu baleta ni da o sa to so me bati tik sangai durma na tamani ngone ngo me da bunga ngona na itu tuku ni kadi ba ke ngo sana da sana ya do tamani ngone on rebuti ngai baka sama takana kalu le bungo le bungo kem santo give up kem na da na wasena itu tuku sangai durma na tamani ngone ngo sena ya lo tambuni kalu mena ke me da kabo ko na oto tini da ni kadi kalau ngata na dor bongo ni ayan ran mata singa o singa nikla na woni ko da ya selio nona ta ni to ngai la ko ngoni sala da mata rende na dor bongo e lu bata mata na kanto dombar to ko wambo ta na mata kani ko ke ba kamene na koko na tuku na mata kani ko teke na kena koko na tuku tungo sana da sana lak ngani sana otingo sana oto yau sana ngai da na da na be kadi be ki be ko bate ki yau ko wambo ta na tuku ngo ninda na lako tiko na ana tole mo na vaka na numi kenda tiko na bukuni talano o sa talano tiko na na mata kani ko to sana nanda tuku na mata kani ko kana ibola tambo na karoni timodi na kena wase tolu na tikine tini kauna kene tikine tin kabit kera mi dawle ka bata ro tolu all scriptures is given by the inspiration of and is for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete through every good work. Kau bambo tena mataka niko ninda mai ndambe tiko ena nona vale na kalo ninda do yada mai nona vale na kalo enda nando dingo ninda vaka nando no taki seba da senga tan lindora kaya vaka nando no taki enda na luvi ni kalo sei ko na da na nona vosa nando na kalo kati ko na vaka sam na mataka niko ni vosa ni kalo eda ni kalo e lako moko me da kai tu kuna na banda in a great controversy. God designed the Bible to be a lesson book to all mankind in childhood, youth, and manhood, and to be studied through all time. He gave His word to man as a revelation of Himself. Kawambo tena mataka niko na bingo na entando lako mekina na vale nikalo. Mentando baro taka manela onda sebadao. Lebu ngone enda lako tumai ninda dao. Ninda siseng di baro taka tu menalonda. Ngona nungumbula au bewasya. Na bingo no kede au lako nandona valense ngoni se masu se da untuk masu lako naturang. Turang na message da manda ni baro taka beo na mataka niko. Ka wambota ninda lako tumai nana valena kalo na mataka niko enda baro taka tumai turang se da bana tuku kau sanam nungu masu ni na dao. Nino dingoma meuna da we kalaukina. Tosuna nonda tuku na mataka niko. Nwe wase valaka na bunua e kau mai kina nonda tuku na mataka niko na Roma na kena wase tin ka tolu. Sene bola ni Roma kena ki en na bolango e bolai en rotetiku ni 5 kabitu kina 5 kawalu anda.
Sarota kaitu na karoni point itigra, it has been 1,967 years since this book was written by Paul. Sambalau sar, sebab sambalau sar. Kembali balik, weekend ada linlu tentang tampu nama takkan ko. Kebaka itu kuna na ibola tampu. It is high time to awake and aloman ni ambako ya 5 kabitu kina 5 kawal anda sarota ni dono dolu vionan raubida. Oronika nama takkan ko sandu don medawa. Na beri haya mesadawa. Mesana koko asar. Sebab sabole kasar. Sabole kasar nonda daw. Na nonda bakambulai kasaya o na nonda. Nonda bakambuta senangona enda dingomi tisuki nai. Kawambuta na matagani kuwa ninda rongoda tiko na nonda ulutang santuntu numena yanra tiko nonda bakasam. Sambalau na bibain ratingo sebab sambalau na bibain ratingo. Ninda reida na Roma na kena wasi tini katolu. Na wasi ni bola tatongo ngai bauli kan ngai tukuni tiko bango. Na matai ni tikina kine kabitu kabango na kena rongo. God puts every human authority in place to serve his purposes. Christian must submit to them. Sengani kongo na lenga de tukuni to songolo tu nangon nikua. Wono no daka sandona kanada. Na dhonga ya saya tu sedava. E bola tamu satu kuna bikento nikua ni okwa mandanga ke bakasa takaba ya namate ni tu ngai bata bana no lotu. Karoni bakasa mai tiko na Roma na kena wase watinga na tikine walu kine tikine tini okla ni dala tiko na type ya. Walu kine tini, we must love our neighbors as ourselves. Sangani kongo na lenga de tiko nito songolo tu ni kuwa. Ya do tiko na beidati. Katol ni bakasam. Na Roma wasi tini katol watinga ya mai na tikine tini kandua kine tikine tini kaba. It is time to wake up, to get rest, and time to go to work. So na bikoti kianda na utuni nonda itukutuku na matakani ko na Roma na kena wasi tini katolu na tikine tini kandua. Onangan driver muna wili katale bakanto bikenda kaitu na tikine ngo na matakani ko. Now it is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than when we believe. Weekend na vio kanenda ndambe na mataka ni kuwa. Nakalo isabe pana no weekend tu. Sakya ngo me tunadaba. Tunayandra. Me boka sa tukuni tikumai na tikabuni nangu VOC na mataka ni kuwa na dhaka ngo ni be bayandrati mokila na ngauna. Lebu ngo nenda samai wase na tukutuku edaki ngo sandadaba. Enda sa ni wasia ena kena engandrevo na kalo rongo dan dona bosongo na mataka ni ko weekend to na dhakapa na dhaka ni be bayan rat rongo dona bakasamungo. Preachers are to warn people about the dangers of sin. But nowadays most preachers are the ones who are danger to the people. All the preach is about prosperity, aim to make people laugh, failing to address the commandments of God, including the Sabbath. Some talk about trivial matters of life, but say little about salvation. Where is the old-time preacher who lifts up Jesus and firmly stand for the truth? Niko sadab, lewikin to natakab natakataka ni biba and right to sadab. Tu sa sing ni bare takavir na lenlo tu ni sambula na dab. Eno tu tingon. Ni rede tu kana lamani am baking gon donon dolu deo nan ra on sa ulka bitu nan bak. Ngona leka leka sam. Kenda na matanga ni ko. Na mate sakadinga ena mbake ni mbula daba nga. Dona bimbulu ya tu mai viti na noa. Dona dorbo. Sambiu tu na mata bubali. Vada weekend na matanga ni ko. Vada weekend tu na punautiko. Menda wa 7 donu da tu kuna bandono na daba. Nai bala tu kuna tikuna baka samango. Preachers are to warn people about the dangers of sin. The sin ni kila nango na kadi kin menda wa 7 donu. Kai tikuna baka samango. They are just but comedians whose only aim to make laugh. Sa singin ngona ni bibande ndrengo. Biokani.
Vikinto na biban rati tengo. Sa kena ngona medava. Me vono takini sa leka dina na ngona. Kati kuna vakasamungo. For now is salvation. Our salvation is nearer than we will believe. Sambalau sar na ngona nonda dava. Vambo to sa leka mai na ngona nonda dava. Vambulai. Tuku dava tu waseti kuna mataka ni kua. Na kalau sabe vananui. Enda lako mai vaka mata vuvale na mataka ni kua. Enda don meti kuna bedingo mena sung. Onan dau dingo meni ada. Ni awandan don taki. Ngone tiku bukin nangu mata vuvale. Sing ni rara mbala tani da. Nangu na nanu mutunga ngo indo nganaka. Ni sama yada tiku nambula yada mai nandu ni mbula na bono Yesus mekina tini sabna kina bono Yesus mekina. Lembra ngone sa yada na pita ngatang. Pasangai rei tiku nangu nungo. Santo donu menda ve understand taki. Santo donu menda na ve dingo men. Roni da. Sana kai roni tosa ni rumata bal. Kaba kai tiku na bakasa na mataka ni kuwa sala kala kasar nangon. Mo bakasa matakan donun dolu dionan ra onsa ulka bitu na bak sambalau saraya. Dava na bosa ena baka ngataka weekend to na kalo na mataka ni kuwa na buku ni mode tu sa mode tiku kina ena mataka ni kuwa. Madi una kena wase Rosam Lukalima na tikinelima. As the bridegroom was delayed, they all became drowsy and slept. Artona leo buku, artona leo lili, artona muade talenga. Seba daw. Weekend na lili lute andan ben mataka ni kuwa. Aroni oyaw mantanga undur tu kani tengo, au muade tal tinga baka ya. Ondo dingo makia baka udaw. Vandon taki. Ngona nungumbula talanga, bungana ngona au daw. Ondu sira era buno te como daqui. O de mandou como me dava. Mo vi vando dono taki. Sando dono me ndambe nonda baka sama. Ninda la como que enda la ko te como ninda dava. Kai te na karoni timodi na kena wasi tolu tinka ono kena tinka bitu. Na bossa ni kalo edava. E la como me vando dono te kenda. Varo te kenda. Kina singa tali ena lesu mai kina nana na nonda kalo. Talano me baletir na ortona leo tiningo. Talano que leu. Se va dava. Era tão mode na singa ya nimbere te como nada ba na que tu na buku ni nanda da e vala da kai na Roma na que não se tolu na te que ne rosam ko tolu for all have sin saban dina ta que não se kalau ninda tamate vala da kem balam bale ninda ya te como na nona vale na kalau sando dono menda na vatara te na kalau meda kava na vei vando dono taki que na nonda mbula mai na nona vossa na kalau Kuresombu na nonda itukutuku na mataka ni kuwa na mataini dessa like na kena wase lima na tikine lima kena ona kera mendan welika bata rotolu ni ureda na tikine ngo ndona hope pela como via bala tenda ni bola tambu sa tukuna bikento na mataka ni kuwa for you are all children of light. O kenda ngo enda ngoni ni rara makit. Enda buku ni bebe suku ni buni da samai dava. Enda samai baka tokai kina menda ngoni ni dava. Mbuto. Sangkai tukuna na baka samungo na turanga batanga ya bosa tiku bir na kai Roma, bosa talanga bir na kai desalai kangai tukuna koya. So then let us not sleep as others do, but let us keep awake and be sober. So na koti kenda listale en Roma na kena wasi tini katolu main mateni wasi meda ka wasi ko tolu na ivolango ni Roma na Roma na kena wasi tini katolu ndo kina bitu kai tuna waka samungo God puts every human authority placed to serve his purposes. Christian must submit to them. Kai waka samutawati ko na waka samungo ya bononi takataka nakalo wada bana nona lotu bati korikin sana ngai wosi sara mbaleta ngona nona lotu okoya takaba na dava takataka ni bati kori ka vivandreti nakalo vikenda to na mataka ni kuwa o kenda endondono menda dava menda katika na bakasamungo we have to na lebu ni thonga ko wambote na mataka ni kuwa na bosi ni kalo sana vivando don take na mataka ni kuwa vikenda to kendua mena rokovi ode niko sathonga irtongore iko sathonga tiko na dava nakalo ka bukai kenda o kenda enda baka rongo menda dava
masu vakaleu. Wasi tikuna tukuni ala na matakani kua na kokoni dava. Masu. Na kokoni masu erani vesa te kirto na dava. Na velu te kitungori. Na bono dava ngai kota kata kina. Ombula kina. Valini lotu i bononi dava se bono dava ngai tiko kina ni orokovi rango ka masu la kira. Na kalau erani dava. Vesa utaka na elondra. Kabibana no mitiko na bosa ni kalau bikenta. We have to submit ourselves to our leaders. Do we submit ourselves to our church leaders or our department leaders? Lembra não anda santa udonga, você vai dar? É a do que não entrou são socolot? Iyo, que é boca ainda na senha ni torra veio canela mani na não da ngona menda no wilika na você ni calo ngona cana da. Sabe bana não vê que anda na calo na matanga ni kua. Kureso mbuna vakasa mongo. Você tá lá aqui na ipiriu na que na você tem catolo na tikini tem kabitu rua tolu. Obey your leaders and submit to their authority. They keep watch over you as those who must give an account. Obey them so that not a burden for that would be. Matani dessa lá que na kena wase lima na tikine tin karo bi bande te kital ngabi kenda na buku ni vakasam ni nonda vakarong kina biluta ki kati na vakasamungo. Now we ask you, brothers and sisters, to acknowledge those who work hard among you, who care for you in the Lord. Kenda tinga na mataka ni kuwa santo don menda na dava. Me ado tikelo mongo na mbula ni dava. Na vero koroko vinga tu da kabati ko me vale e komai en alombe non song loto na kalondo don menda dava. Menda na vero korokovi. Kureso mbuna non dei tukutuka na matakani kua na Roma na kena wasi tini katolu tinga na tikine walu kine tikine tini kati kuna vakasamango. We must love our neighbors as ourselves. Vada weekend to na matakani kua. Do we love our neighbors? How about in his church? Do we love one another? Tu sabe lo man tu kisa vada? Sanga iyo levu na ngona edava. Doang anak taver lele bango lo reser ngau de tisanango. Kenta to mata bu vale bata. Don me lo right ko nan do bata ike. Se bada. Ke bakasa sing ni lo re mai vale o si bombo tan nebe bandon ta ke naroni me adiki. Aroni kan go into na disadvantage ni ben. Bale tani dab. Lebu ngona enda samia de ke na competition. Pana mataka ni kuwa vadava nadava. Na velo mani. Vada na velo mani. Endo dono mera rokobi ira rangasi daki, erando dono mera na rokobi talanga ira dab, era velo taki. Endo dono menta na vero rokobi baka mata bubale. Dona serandando langata tiko. I'm so glad I'm a part of the family of God. We are brothers and sisters over here. Niku asadaba. Ado itu kena lengan nanti lo sung lotu. Orang ni kaya ado itu kena lasa. We na brothers and sisters. Enda dava. Saba ka mamma nda takatiko na nonda vive kani se kona dava. Nonda kota mai na nonda mbula bakitau ki me samai dava. Me samai sibita tiko na nonda mbula ni vive kani vakayal. Ka sabe ba mamma se na mataka ni ko. Ado itu kena nonto lenga na lo sung lotu mbala tu sai. Ado na viding gomi. So nang say that we hold grudges. Ker mendayan na matakan ko. Sa boss tiko bikento na kalo do yanra do zingomira do lomanira do rokobira reveluta. Karoni vakasama ko ngandra mo bandreta na matakan ko. Kai tiko bikento na boss ni kalo do velomani vakai ke mundo. Do veo sibiti na daw. Ve baro kotaki. Ado tiko bekang ko no nento sungulot. Ko wakam bota na matakani ko ado tu na lenga na lo misuk sungulot. Sa kena ngau na mena daw. Mena vakan don ta ke sone itu tu kumbala ta meda. Mera vi kenda mena tosa wakam mata bala kena bonoya. Vi o seiti ko kito tumba na lesson inga sana matakani ko. E sona kango e na senga ni daw. Vaka tarai ko mona daw. Mona. Ke vakai ko beade ke e nambulo ta ke rawi liwi ke nambulo ni daw. Nambulo ni velomani. Lamalangi na bono ni velomani. Ke vakatu sa senga ni velomani ra no sungulot. Asing kila, lama lagi mau nunggu lata. Oke lah di punggurang guna isu ya tu tina lama sung lo tu yang tersiang tu ngani tau, tapi lama nira. Itu ngana isu lele bangku.
Lo reser ngorto na totisan ngorto na totisan. Kendo na kami na bibandon taki. Abos ni kalau. Kuni kota may nanom kilava kata mata nanom buku nanom experience. Kendo na kami na bibandon taki kaya wakatu binakata metu ya de lama lagi na abos don dongan ni kalau. Ni ko sambu tu raki som. Sako may nabakana nanu bata mata baleta ni dab. Oh ya kento simbolo tingai berobora. Voltam they are blameless. Baleta na dab. Ena non rarongo tanga na bosa ni kalau era tali rarokin. Weekend aran mata ni ko. Kako nimbita nanu bakasam ni tatamata ibal balata endare singini adika. Si mentana patarati kunanta bakasam meroni bakaya lo lei taki kenda. Ke bakasa roni kadivi chope nakalo me blameless. Ke saroni kadivi eprama e saroni dab. Kadivi ko ke baka osada ngumbul. Baleta ni dab. Ngona kantin ati na di sungsung. Be wase balilai baleta ni ngono ngai rete kena na tango na preaching list. Asa tiku masala kamu sa rete kemana tikini bola tampung. Mia dana ya bala na lo mani sungsung ni teru kena ngonela. Rete na kata kan ite bor e taka tinga me mia da besar me na mata kan. Singi bina kata nete bor me na barita kena ndeno. Ya bala tenu go bono ndaka tak. Ya bala tenu go mata bu ban. Eu vou abrir na covana calor ni mãe do recém ni ko. Menda na masu tiko. Menda na suki kena mata ni ko. Ken do na ka men lebeti tiko na non na lo mani mata bu bal na kalo. Você ni kalo. Que bacana da bela ko lo malang, le ni lo to lo main. Dan don mi adet ko na belo main. Ko we ba masu vi kenda ndam masu valeu. Merande kila na non da role e na lo mani mata bu balengo. Menda na biding gomi. O ira na tamata ni kalo revi bo so tira tosilu. Vada vi kenda to na mata kaniko. Ena singini rani ato na tumbe na lomi song lo tunggo. If we merani na toso kina na daga ni kalu, ena go tuti ngono. Toso na ditu tuku baro me kapa. For the whole law can be summed up in this one command. Love your neighbors as yourself. Vada na law ni kalu. Vada na law ni kalu ena mata kaniko. Bunga na ngono tu daw. Tu sambu tu rakati ko na law ni kalu. Na loma ni nona vale na kalau se na nona lutu sap na kalau induanga na ka eleveti kina se kona na dab na nona lawa se na nona bosa na kalau kanta ready kenda kina na mataka ni ko I vei vertou na bes as yourself I am the Lord kalau sabo se kenta na mataka ni ko se badau na kalau sabe banda te kento doyanra sabola kana num do wambulai sao tina ngona ni be bala sao tina daba kati kuna bakasa mango do not seek revenge ena nona lomi lutu na kalau sinya kina revenge or bear a grudge against anyone. Wada wana nomula wati ngona matakani ko. Masula ko mana kalau manggesu ko matakani ko, mosarei da nada. Na we kamu ena rai binaka na rai kino malang. Sanga itu kuna tiko ko. I am the Lord. Kalau sabos tiko bikin ton matakani ko. Nearer than wakana numi andra sabola kana daw na num do bakam bulai kasayaw na num do bakam bauta Roma na kena wase tinika tolu tinika rone kene tinika ba ne uti ni wasa ni tukutuka na matang ko sandare tu mana tikene tinika dua Santana lakungo ene tikina tinika ro kene tikina tinika ba. Kera mendano likabata ro tolu. The night is nearly over. The day is almost there. So let us put aside the deeds of darkness. Kera mendano wilmai ro tolu. Kera mendano reda nante bola tamar matakan ko cleansing matata sartiko ya. Romana kena wase tinika tolun tikine tinika roa kine tinika basaba ro meida bana nonto tukutuka na mataka ni kua Roma se tinika tolu tinika roa kine tikine tinika ba Katika bango the night is far gone the day is at hand so then let us cast off the works of darkness and put on the armor of light Katika na bakasa mungo na mataka niko na ngono iko sana yandra kina sana dodo ni menadab me sana beisa una no misulu sana beisa una no mbulu katika na tikina tin karo we have to wear the armor of light
enta sana bakai sulutaki sangkai tukuna na luke na rosum luke wasi rosum kando na tikina rosum kawalu. When this thing begin to take place, stand up and lift up your heads because your redemption is drawing near. Na bika ado tiko bikenda ena mataka ni kuwa baki songsongolotu ena burubura ni ononi takataka se bonoda banga ndambulutu kin sabare taka tiko bikenda ni sadab ni saboleka na nona lisu mai na kalau sangai kureso mbuna baka samungo na tikine tin katolu. Let us walk properly as in the daytime, not in orgies and drunkenness, not in sexual immorality and sensuality, not in quarreling and jealousy. But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to gratify its desires. Weokani na kalutal nga bewana no mikento en Efeso na tikin na kilele boya Efeso na kenawase on. Therefore put on the full armor of God, so then when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Nakalo sabi pa namin bikento ni songsonglut. Kaya wakatu na singin indaramaka na isulu, nangono tu sabayan ratikina, na kaya dobo na dorobongo, na lista lilay mode, and aronidab. Ate bikento to na matakaniko. Nangono tu sabayan ratikina, sando don menadab. Mesana bukeken to na kalo metu na beso takana nondo to isul kaya tingana baka samungo, we have to dress up in the armor of light. Sana bisa nondo isul kaya tingana na Efeso na kenawase tin ono tikene tin katul dundono kenda na tamata ngarabi kalo dundon menda baka isul tikana daba. Kaya bukanda taran nondo ngona, we have to put on the full armor of God. And the kilava na kana tikinongo nambe leti naisala na the breastplate na bika kivengo na ibaba endondono menda baka isulta kiana kiana kaya baka kento sana singin indarama kana isulungo nonto tombula na daba kento na mode ara tinga kento na mbale ara tinga kaya tinga na tikina na mataka ni kuwa na tikina tini kaba ni wasini bolongo, but put on the Lord Jesus Christ and make no provisions for the flesh to gratify its desires. Kento na isul menda baka isulta kiana na mataka ni kuwa ngan revan na isulu Yesu Kristo. Waro me dabo tiko na nonde tukutuka na mataka ni kuwa. Pe bana no mikenda tali tiko na leso na mataka ni kuwa. Menda sandu don menda sada. Menda sana yanra me na nonda mo. Leo ngona na Roma na kena wasi tolu tikine rasul ka tolu ka tiko na baka samungo, for all have sinned and fall short of the glory of God. Nini tiko na Roma kena but the gift of God. Na loloma ni kalau na nona mai mati ndala no kalibari sarati kene weekendar nambula ena matakani ko ngandra manulika indona kai tukuna na banda be bana no weekend na matakani ko keranda ulika bata rotolu. God's professed people are selfish and self-caring. They love the things of and have fellowship with the works of the darkness. They have a pleasure in unrighteousness. They have not love toward God, no love for their neighbors. They are idolaters and are far worse in the sight of God than the heathen graven image worshippers, who have no knowledge of better way. Na tikine tikaira rotolu. Sabi bana no bikinto na kaluwe na mataka ni ko. Kaya tiko na karoni baka samara. Christ followers are required to what? Come out from the world. Bono da bandaru modi tikina na mataka ni ko na kalu sabi bana no mikendar. Ro lakotani mikir, lakotani mikir balatani dab. Na kalu engan reva me baka mbule kendar ro na mataka ni ko. En aisia na kena wasi nduo na tikine tin kawalu tikina kililevu. Kaya tiko ko come now. Menda lako biko amera ni dab. Ke mani bada bana nondari pala dai na mataka ni ko na kalo ese dab. Ese vivo so titiko kinandar mulai. Uli ka mandana kai tuko na aisia na kena wasi nduo na tikine tin kawalu. Ndo ikila na tikinongo roni memorize tak. Aisia na kena wasi nduo na tikine tin kawalu.
Like, together says the Lord. Vesureti tikona kalau weekend tu na singlew ni kua. Semani wada wana nonda imbimbini valvalada o tukuna tikona mataka ni kua enda tamata i valvalada ke na kalau sa vesureti weekend tu na mataka ni kua menda lako en. Senata ni tukuna kua come tomorrow. Tukuna tiko kua en na vakandeo na mataka ni kua en wasa valeng come na. Do lako manda mai, do manda mai. Mito mai ve vosak. Kia vaka sadab. Vakana ka kulukulan nom de valvalada esa nadab. Bula me vakana uda bula. Vesureti ko weekend to na kalau na mataka ni kua. Wiki to na wasiana na tukutuku weekend na lelin loto na mataka ni kua. Na kalau vesureti. Evi na kata na kalau mindar nadab. Mindar na leitau kena na bono esa lei barotak. En matai ni tsuni na kena wasindu na tikini diwa. Kai tikina tikina ya ni yalundina na kalau medab. Membo koda wasawsabat ngandre mendaru viva tu sai. Vaka song lotu. Vaka tamate andua wana nondar kalau na mataka ni kua merani dab. Daka voko na daka ni vi vaka sawsabatak. Ena vaka tekila na kena wasi tolu na tikini rosang bulungan reba mai tini tu kena na mataka ni kua na kalau eda tiki mata ni alonda ro na mataka ni kua. Ka kua reda o satu ena dau mata ni katumba ka tuki. Asingkila na bono da bandar modi tu kena na mataka ni kua. Na kalau sa mai tuki na mata ni alonda ro na mataka ni ndai ni ngan reba ko mi dur mai mai da. Mi mai vakaya kabi bata ke kendaro. Na itala no membaleti no ngandra me tini kena na mataka ni ko. Leo walunga e adau. Kane bola tambu me vakana singa no e nadau. Ena vakatal nga kena no nadau. Lesu mena. O singkla levi de weekend. Ena dingoma na itukutuku ena mataka ni ko. Sena itukutuku santo waseuti. Menda bisa. Balatani dau. Tukutuku membaleti no sandon me vana no weekend tikena binguna. Leo walu wale nga ambula. Leo e walu, vaka samta kana leo e buru todo. Asabe vamamasu tiko na kalau weekend dar na mataka ni ko tuki tiko na mata ni londar ena bola ni vaka tikla na kena wase tolo tikini rosangul. Sana bata weekend dar na mataka ni ko. Na katumba na kena ndo tiko tiko wake up. Yandra, balatani dau. Mamasu weekend dar na mataka ni ko na ngau na idingoma kina na darbungo na biba andra tia takapa tamana. Gaiso leo nona tabi ko into na boni ka. Ngunu bonga ko na boni ka ya ureda bando na dau. Na bisa we matanga. Na kalau esa kadi tika na mataka ni kua. Sana utimbe kongo, sana ndo talen nai itukutuku na rongo na kabi. Ibe na bonua ona dava. Mbiti ko tiu kena na mataka ni kua. Se bonua dava iksa tiu kena. Osa songo tambe ko ira kadi baki, se ira leita ka no biban rati. Ka sa tiko na ngono ni dava. No na biban rati na tamamu bakala na mataka ni kua. Kai talikina na ital nombaleta na dorbo tal no tau tika na itikibu. Ni adingomo ko na no biban rati odi. E kilabi na koko nando mo itamana pada bikin daru na mataka ni ko. Daru kilati ko nando mo itamana daru na mataka ni ko. Ken daru na dingoma. Garanti sa tu ka. Daru na ya daivi. Ilo malang. E maro na daru bungo na tolin ngun sala itamana. Pada bikin daru na mataka ni ko. Sabi bana numiti ko na itu na mataka ni ko. Singkila na puno tabi sa tu kin. Mai na italo no tati. O sa song la tirembe ka era kari baki so ira leita ka na taka ni biban rat. Kau sa tiko e nang ngauna ibe kadibi tu kina na tamamu vakayalo na matangan. Vekan dingo mitisu, dingo mitisu baletani dau. Ningan rebo la malang i mentana yado kina bonua e sale varota ka weekend na matake dindai. Sing ali ang aming ulan, bigyan mo
kani lomani nakalo bisa da juga ya. Sala kala kan tenan. Sota ke koko ne tuku na mata kani ko. Kalau malang sabi na kata me bandra ke kinto ni susuk. Tiku ni tangon ni raram. Ia na nonton mulai dah. Ente setu bina sartungan nung betul. Singkilan atau nunggu. Bunia tu tiku main nana vale nak lu. Saya tahu nana muti. Biau, reda na bika sa tiku na buru nangoni ko sandu me van rati kianda. Sabisa nana ndo play. Sandu waseti ko nangoni ada kina covid sabisa vanda nungu rai. Nana buku nungu mata wali ke Ronald Bell. Sesing ni plan for the future. I have to plan for heaven. Tingkilan atau nana mau plan nana mata kani ko kinto na puno mau plan kin. Lomalang sengkin nana tau. Tangi na raraw na bika yang telah betul mutu yang dalam hidup. Seng ni nayan ngangkani seran mata kani ko. Dia nalak mau nambi itu mai. Rangana nomni sa wasa keman. Kem sambul yang dona dalam ngaun kem lagu turun sertunga kin na mo de bakal. Ena buku ni bi bol ta kem fisu kitukin. Kem singi binakata turanga me kemi bakat nduko isul me katungani programamu nani me ada mana nomni vale kemi ngandra me kem na ada nalo malangi bu ni sale porota ni buki kem mami to ranga mata kani ko me kemi les me rato ranga ni kemi lai da ka vendona ka ena buku ni beitu tuku ni sabo sa tuku tuku na nomni alo tambu me na baka todo ko taka to ranga ni tuku tuku ela pa na mata kani ko na vale ucisu na non rombulo er na lebe mni era singi ko rata ranga mata kani ko kem na nomir na bono da bertukin na kem ker to ranga ina besi ko ni na ina be bambulai na buguni to mate bakal bakang turang kem ngan reva bakai sung lotu kem ngan reva baka mata bu bali me kem leado kina bono ni sale borota na wale bucisu na mata kan ko na wale na itu kutu ni ban rati ni saban rati kem mikina na mata kan indai kem baka bini binati ko senta lindo na ya na cisu na baka bulan tinan dondonga amen.